Nanjye mvuga nti abantu bajejwe imico barakwiye gusubira kwicara, bagaheza bagasubira kwiyumvira ku cerekeye urubanza rwo gutwikurura, kuko ahenshi ntirugikenewe. Ega nivyo, kuko mu bisanzwe warongowe utari isugi ntutwikururwa, ntibikunda. Kuko mu mico ya kera ico kintu iyo basanze carabaye, n'inkwano bazanye iwanyu mwarazisubiza. Nico gituma hariho inzoga yava muhira iwabo w'umukobwa mu gitondo ca kare, izinduka iw'umukwe hakiri kare. Iyo nzoga baza ko yabije gukora iki? Kwari kugira baze kuraba ko atamahajabo yabaye ku mukobwa wabo. Kubera iyo umuhungu arongoye, ivyo bisasiye uwo munsi baca babirenza urukuta. Urabona inzu za ruguru nta ma plafond yarimwo, bagaterera bari muri salon. Imana ishimwe cyane, babonye ko ca kimenyetso bati umwana yarezwe neza. Mu gihe basanze ata gitonyanga kiriko, bavuga bati wapi, byarabaye Bugesera. Rero iyo nzoga yaza gute? Barayiraba, iyo byagenze neza bagaca bayishyiramo umukenke uzivye epfo na ruguru, bagashyira muri ya nzoga bati subiza iwabo. Basanze uwo mukenke uzivye, yari message yo kuvuga ati murashobora kwitegura mukaja gutwikurura, kuko umugeni mwatanze basanze atangoroji afise. Niko bimeze, niko byari bimeze. Inzoga zikaza. Iyo naho rero basanze akaba karabaye, umurima barawonye, baca bafata umukenke uzibuye pfo na ruguru, ukase pfo na ruguru, urangaye, bagashira muri ya nzoga, bagashira abavyeyi b'umukobwa. Babona bati wapi, inkwano ntimushire mu zindi, murabanza murindire, kuko urubanza ntirukibaye gutwikurura. Haca haba icicaro c'abagabo bavuga bati tubigenze gute? Kuko hariho nuko baguranura, bakavuga bati umukobwa wanyu jana, canke bakumvikana bati dusubize inkwano dupfe kumugumana. None uno munsi yaba ijya nzoga ikigenda, kwijana mubona aho twiguruka ingo zingahe? Muri ubwo bukwe bwoba ubu rero amajyambere yaciye agomba kutunyarukiriza ibintu, baravyonona byose. None umuntu arongorewe ngaha, mariage ibereye aha nyene, amajambo bahejeje kuvuga sasa yive, abashingiye ntibarataha, bahagaze ngaho gatoya, umugeni yirashaha inyuma mu kumba arihinduye, umugabo arihinduye, mu kanya ngo turatwikuruye. Utwikurura gute? Ko batwikurura umuntu yarayarongowe aka kanya tukiri ngaha nyene, ubwo rubanza no gutwikurura rero ni kuraba byose ngenda bijejwe muga abajejwe imico barabiraba n'ukuri, kuko hari igihe batwicira amasaha y'ubusa turiko tumara urubanza rutari kumagwa, ugasanga mariage ntiyari mariage, ahubwo kwabaye nko gucura. Ko kirazira kwitiranya kurongora no gucura, kuko kurongora ni ukurongora umugeni atigeze agira umugabo, atigeze amenya umugabo. Gucura naho ucura umugore. Kuko yari amaze kuba umugore w'abantu benshi mwacuye. Rero wacuye ntibatwikurura, baraherekeza gusa bati nuko.